Sopite ho. Galatia bung 6 chang 7 a pat chun sim u hite. Nangho dohan la hih un, Pathen chu nelpeh dan ahipoi. Ajeh ipi ham itile, mihem in aman atutu chu a-ah ding ahi. Ajeh chu tahsa lamdol a tupa chun tahsa phe a kona kemmang thei ga alo ding. Lhagao lama tupa vang chun lhagao a kona tonsot hinkim lou ga chu alo ding ahi. Thilpha bolna lama chimtih neilouvin um u hite. Ilhadah lou ule aphatcha ilo dingu ahi. Hijeh chun hung un, aphat achang agomkom inei bangdol cheh in mi jouse chunga thilpha bol u hite. Ahideh eima insung mi atahsan ho chunga ha bol diu hite. Athutheng simnau chu neipan phat phatthei boh peh tauhen. Tahsan chate ho, nute pate ho hin, nungah gollhang khangthah ho hiuvin. Hiche Bible chang hi kasim ji tengle, thilpha kiti hi thilhan jong dei, mihem in jong dei, gancha jong bolpha ngai. Hijeh chun pu le pa ten paocham tah a, suh in ajuh angaiyin, jong in aman angaiyin. Jong chu thal, gamleng pan thal a kap ngal lou a, amat na mat le mo tha lou. Hijeh chun in a polut teitei. Khat in adeichatna ajuh apedoh got na le nom talou. Na ve leu chun jong ganhing hi. Ganhing lah a kihoupi thei, kilhonpi thei lah khat ahi. Hiche banga chu ganhing in jong abolpha ngaiyin, abolpha lungset in, uicha kicha kei ho chu kikhol khol le uicha mu le avet nom lou jeh a, asuh apeh athu jing kei jong hi maithei. Uicha, uicha ti vanga chih dan dan chu uisa that jing kei ho mu nom lou. Anam a het le. Ahin, gancha hi henlang hijongle, abol teng le minim nungpen a kigel. Soh, eihon soh ihepouvin. Eihon umpi ho hi, hijeh chun kachate ho jeh a, kachate ni jeh a, khat khat kaumpi jiu le. Hiha, umpi mong mong, ijakai not khum dia go jiuvin boi, eihon soh ivul pouve. Ama khoh lai nanu bin na ho kithopi dinga, mi umpi thu hin soh ivul pouve. Adeh den eimi ho Kuki hon soh ivul kha pouve kati e. Hiche banga chu soh in jong apu chu iba ngai ham. Kiheche lou ta chu lou. Aning kah kiheu ta chu lou. Hiva chu soh in, soh anei khat chu mi khat koma juh le, hiche sohnu sohpa nom talou chu lou. Bible a imu dungjui uvin. Hijeh a kasei chu, nei ngaidam uvin lang, chate ho koma eimi ho Kuki ho kati chu kasei khel in Pathen in eingaidam in tin. Kapu kapa khang a pat in soh ivul kha pouve kati u ahi. Hichu soh kana vul kha pouvin. Inam sung vang soh vul in uve. Ami chu seisao da tau tin na. Kuki ho jong soh vul a kichepna nanei jong tam a tam chu haosa len ti ho. Hijongle hiche lah a chun kana pan lou jeh in Pathen kathangvah e. Kapute kholui, Sanising kholui a kaga che uvin. Alampi chu tulai hile umdan hi ilol gei di dan chu ineo lai jeh chun ihup in. Kapa jeh a hepa ipi kibolna mo. Hilang jong mol hi, lhamlhung ti da ipi ti da hichan aphan, lang hichan aphan, hiva kot geng kibol kho khon. Ahi chu umlou bai langa khu lampi sem mo ham kati le. Hiva hi, hiche hilai tan uva. Pathen in ngaidam in tin. Tangkhul ho, alung toh kitoh lou ho chu, vai lhung am lai va hi, alol ban ta va hi, ajao kapu. Achainan kapan. Athi kon maicham nanung pen sempeh nauva chun. Galjam a ipan kha lou jeh in Pathen thangvah. Thise a ithi kha lou jeh in Pathen thangvah. Mi soh a ivul kha lou jeh in Pathen thangvah. Mi soh a ipan kha lou jeh in Pathen thangvah. Pathen thangvah chu ti jing chu. Chubanga chu sopite ho. Thilpha kiti hi atam atam e. Amavang thilpha kiti jong hi aphat dungjui toh kitoh louva, nikhat in kol lang ho nupi khat ahung lhailut in, kanu uvin kin boi in, min sa bol a kho cheng chung chu, "Ei, na dam dam hinam, na dam dam hinam? Nanu lam, nanu thi kalse hung kihung khalou, nanu hung lhun kalse hung kihung khalou. Naji thi kalse hung kihung khalou, naji nu hung lhun kalse hung kihung khalou," tila. Achesa nu la, ahung bana nu chu sei kom. Amin khula khot nat de do sa bol chu. Kan cha kho ki, "Hei, chibai, chibai." Manu la kilo li kigo. Akei jong chu a in kapi. Ka khot la hi bumal hot bi hom men ma che sa ko ai ko pha na chu. Ka kitheng ngam ngam cha ka chel chibai. Thilpha hi chu, oi Pu Khaimang lom banga chu, chibai thei da vang chu kai pu. Thilpha hi na chu, oi vanga chu. Keini nupa dia chu thei da pet ta. Ka toh kho pet ta. Chomkhat beh chu to hen lang. Ama jong tui hin don te di hen lang na. Chomkhat beh chu nga hon le pha ding. Khosa ta na hing vil hon ham kiti chu. Khai khai. Epi tara. Pathi khom ling ne ho kan pa. Chi 50 man be na kila te te hon da. Am pu lo ba la a chol do te damna pe ta ka la kil la. Taona ka man de te, taona man chu khat te ho. Gil mong. Te so thu sein ki so le, salam khu ngai tha den. Ka in uva ka umpi nu, chi ching jong anu jong kikou doh man talou. Ami ei room sunga kilutna sum la kichi nalai a, aman taona ka man de, ta man le pha na chu. Ka tut tou lha le a. Taona man chai chan, na taona man vang gil lheh ni jong le, ni kiginsah man lou jong na khoh lheh e ka ti a. Cha na la pi nga ta, cha le neh thei ka ga la la. Kipha, ngai he tu ti ti kit na. Khohsah tah nei taopi a, na chunga thilpha, Pathen lunglhaina dinga na chunga thilpha neokhat beh ka bol lou ti, ka bol ding ti pi nei engse na um ham ka ti nge. Amavang tu ka lhethem. Tuni ning hol lou chu nang koi nahi jong ka hetapon, nang nei het thu hin. Ka nu ti hin, ka neipi ti hin, kikim ti hin, ken jong nang koi nahi ka hetapon. Chubanga kilou leuva nang a. Keini nupan ka khop cha kisei mo lai ta chubang sia ni no hana. Hai buli ma thilpha nang bol chu. Ping thah lou hilou na neh tui le ka ti. Thilpha ina vang oi pu Jangmang le oi pu Sisei kihouna. Bai na pha, thupha i ha sei be song na ma men. Na pha i ha tah be song na ma men. Oi pu Sisei na sei chu. Ahinla, thupha jal a bolsetna chang ho, anunnom ahiuve, ati e Bible Matthew chun. Hijeh chun sopite ho, thilpha ichan na bol am, ichan na tuh am? Thilpha ka bol jeh a vei jeh a i kithat khel am? Oi pu Jilmang le, amin chen sei hon tange. Ngamsei, hello. Tama. Oi lu naopa chu, Hemthang. Aman, amona ham hilou ham kihe talou. Amona toh kan be thauva, kan mola na va uva. Alkali a som hana ting phe chan tou khu a som. Ajing jing kai kei le loipai ka chao ne mai tena cha ka don han, ka ton han bang se ka son le. Nem hai. Nangni hi bang se na son a na loi ho mi, na loi teni tou khu a. Hoi amo ka ta va chun. Ka ga chi la ta ba chu. Ting phe chunga alkali a na kisom hana na tou khu a hon. Ka lainat dan dan sa. KSO president pa na lai chu la o. Kei general secretary. Chuphat na chu, town command pa ka ga thosah lai mun nalai ati. Government sepai ban tu chai mu la no, thingnoi sepai tu cha nai mu. Anei mu mu tang, Zalen gam na mu va diu ta chu. Va chu kan kisut lha. Cha don, ka donpi got la kichi behseh na. Ken jong ka het lou na. Na nu na pa jong het lou na mun a chun. Ka chi phat la kan sei doh ding, kei het lou ka min nang jan doh diu, nang na jep kit diu ahi jin. Ka sol doh on ta. Ngamlet ka sol doh in, oi pu Sima kipuiyin ka chi ta. Vei ni pansa ka chal pang le nai nem kikhen e. Thilpha hi chu na. Anu apa khup thala kivei a. Anu apa kikousa kihen khu a khat. Valha ro kiti thilpha chu. Ahivang a. Thilpha chu chu bolna ding lom um chu. Lamkai ho toh kimuto masat ding. Ipi a KSO lamkai khat chu ichan geiya chu nabol ham kati ding hi a, hiche masanga chu ajo a sei thilpha bolna iti, tidan khat chu. Ahi chu organization a ding, aphachom ana hi khat di ba tua thusei pa. Hia chu maingal na khat ana nei kha. Tamtah aume. Pallel a pat kahung kit tauvin. Kanunga pi Hailam, Nu Veikho, Nu Ningtin, nupi li, U Ngamthang nu damna lai ham kahet thei khat chu. Kei le Pu Jama masa kang to. Kahung le thamla popi khalchat a kho NSN gari na tin tau chu. Kei hi window la tou kai a. Amapa kavet hoisel a Boipu ipi na check da ham. Eipao a kou. Hailam kanung a sia si. NSN hoi chu. Hia chu naron khang te ti phat kei katoh na. O, kadei kit na. Nasak na ong tu jeng ba kanei ti. Kuki Army ra hai vini kati kit na lai. Hiche phat na chu asangkhol commando jacket khon ho ro le. Asakha am dan official lin khat hi de dan chu. AK ong na kipu. Achom te khat ong kipu. Molchung lang kavet kit le vo sepai dimset. Ahivang kakicha hih be khat to. Hia chu ama pan jong. Meitei pao hoi tah bebal nei tah kadoh phat na chu. Gari kacheck u. Annual tax, road tax ati phat na. Keini hi KSO lamkai kahin in. Katou tou na jong ni hi, Pangal gari hen lang, Kuki gari hen lang, Meitei gari hen lang, Naga gari jong. Road tax, unseen tax, clear nam ti kacheck jong na, clear cha cha hung tou ji kahin e. In lha tou chu. Pi Hailam in kham nau vo, kham nau vo. A na che ro ta chu. Kakham piu lam gei a ta hung doh. O pau le Jama nangni kiti toh. Gari nung tou ta hih nge. Happy olmo hi. Nangho ji le cha nei, aji acha va, ahilou le aji um talou, acha atu va nei. Keini gollhang chapang, akipe ro ka. Hia chu, Kuki kihol mama le nangho sukha sah lou a keini kipe ro dinga kasei hon ahi bouve. Hichong chu, kakipachat deh lou pi chu. Apet tah lungchang chun, hiti bol in ti khat aum jeh a kibol thu hi a. Anunga kigel chu. Ajeh a kasei teni kalha doh jong. Vai nunga Pu Thangpao toh kakihon a kasei sei le che ho tamo ho. Katu, napan lah na jong nahetpeh u ahin lamkai ho. Chuteng le mi jong pha nalai. Adeh deh a Janghotinmang pa deh deh, mi en ngol taona mang mang jing chu. Ipi a chu Janghotinmang pa kanoise na ahipon. Houin a dil sua tao khom khom jing kahon jeh a chu kei ilo dam ti khat, ngapchatna khat kanei kha jeh a chu kana bol. Hiche ipi a kahin seidoh ham houbung mite ho. Thilpha jongle abol ding dan um e. Thilpha nai ta, koi pam han kapha nai tin kanu heni kati le kapha ngai phlap beng e ti um thei e. Amavang hichan gei kahin tona vang hin, Pathen lungset in, isei jing tauvin. Thal long toh kisuhto na mong mong, 11 times. Vei khat chang kangei phat kibeng lou. Hichu hoiya kona hichu chu kachan ham tile, Bible chang kadinpi u a, atah ahi ti hi kaphondoh nom jeh a chu kahin sei. Nang itobang natuam, nang nakihet ding. Lhasam nathei jeh a natuam, nang nakihet ding. Amavang, Bible mun khat na chun, Galatia chung ham tah kahol le kahin phet vang vei le kahol doh man ta hi. Mihem khat in adoulal kalval a chunga lhepna patepna chu lou ding ahi. Lungkhou tah kahi jeh in akhou khou katuh in. Aning kasei leng thusim ngai nangai diu ahi. Asao lam nahet lou diu ahi. Kahin thilto seida taute. Pathen thu toh kitoh lou um khante o. Hia chu, amavang hiti ho jouse kahin to ho hi. O. Lamka kajotna, UBSI Bible simda kajot chun hung nungda le hiche pi katuh dam. Hung nungda le kapa operation kibol dam ti, kapa operation kibol a thi neo chu kalung aving. Ahivang katup chu kajo chu. Kinungleng kating, kanaote ni lekha simsah ing kating, ka u achena nomna che sponsor bol in pang kating. Houbung le khosung le gamsung min angaichatna chana panlang kating, hichu ka Pathen natohna ahi ti hi 93 date chu jat ni jingkah khovah thin thin a chu Pakai lhacha Reverend Doctor Doyapa masanga chu kana phondoh a, oi Pi Lhingkhoi toh kahi. Achaina man jong. Hichan geiya chu insung dinmun nagei u ahitah le ibeilou ham papa. What is worship na dinpi cha khe dai tai. First Corinth bung 9 chang 23. Tuni chan geiya Pathen eipui e. Amavang, mihem hina lunglhah jaina um jin ahi. Imona lou ba he ahung kihe ji teng le. Natohkhah lou lai u le nahet lou dia tohkhah un kihe. Ipu ipa in paocham tua. Gul chuh khah lou in gul gun nahepoi. Kei hi gul jong chu tai tahtah jong. Song kakhona gul in pea. Ipi gul ham ta kan kaidoh la. Kasei khulun in, tui gul hi ahet pana. Tui gul in chu itin sam non ta, chuma kikap chuma. I kichat lut lut na, kithi di tam ta. Hal kahot uva song kunui kaphohna. Kasona. Ati sei phat na kei jong, agul chu kai tithin la hung khel han ten. Tui gul in chu ei ta sep ata kasep ong ye ya kasep le chapi chu kaban kale lha kahung nui. Ajo a, ipi a chini sep sa ham tile, gul dang na chu tapon te. Tui gul in mi achuh kha hi, gul dang hon kaose he tiuvin, athet uvin, achu tapoi. O, hichong chu phatchomna khat ahi kana ti. Hiche chu practical a gul in chu kasei uvin o. Te se hon nasei u paocham tu chu ahile. Hahsat genthei natoh lou hon. Hahsat genthei nahepon te. Numei nao sona chu asei in kisei them nan doctor hon asei sei them jongle. Numei thoh ho le pasal a thoh lou hon hetnau kibang nai sa, chutabang chu ahipoi. Hia chu thilpha bolna lama chimtih neilou in pang u hi. Ilhah dai lou le, iti a hung lungdam kanga he kei. Ka thilpha bol ga ho jouse. A chu Pa Pathen. Mona neilou nacha, guchuh a eikisuh jing kei napa hi, iti nikho le, kathemna pa hi, chunlai nisa nabahsah dem kati. Lamka, Salbunga, vei sagi chan gei, kalu vei jahna dinga mal kihol mo pan. Taona mang kigo pa hichan geiya kibol lam chu la kahepon. Kahung doh le palanga in sot lhah le kavet le ama vei sagi lhung amu lou. An lhang teu toh kikah u fencing a chu. Doitin bang hichan chan, doitin bang hichan chan thum hi kamu le. Mi lungkhoh kihin tin gal a lhuh vei jah ding le chu kathanom chu. Ahivanga chu. Kanung gel kit a. Taona manga che vang chu kahipon. Pute chanu sah tah khat, Pakai lhacha khat um e ti jeh uva chu kaga che ahi. Pakai lhacha pastor pa toh kache nia nom lou. In ana jamdoh phat na chu. Kache le chuni tah chu damlou kithing sat sat na ti uva. Anaopa jinu in nataopi de ta. Na damlou taopi talou da, tarik 9 na kilhan kai tan katao talou. Vei thum vei li sol phat na chu kadong kada. Kum 12 thisan a lung numeinu thusim kasim a, kalutna, Bible kasim lai ta. Chong chu katuh e sopite ho. Ahinla, kalah a kajep le kajep lih le ding ahin. Pathen eipuina le eikikouna toh kitoh poi kati a. An mai uva kakoi gari a. Kakhut in gari katol a, langkhat in video shooting abol a, kilhanna kanei. Pa, neisolna, Lamka neisolna thum vei channa neitosah ho hi. Itia kadih neisun lai nisa nabahsah dem. Hichu mihem hina eima le eima. Athu chu suhlhah ding ham tia kagon laiyin, kakigel kit le adih lou ding, adih thei lou ding pha kangah. Thilpha hi chu. Amavang. Tila chu min ana damlou ngaichat khoh tanga taonan ngaichat na le. Jan baro ham sun nilhang kai ham le. Keima sum le pai kapohdoh a, dangka thilto khel a dangka kakoi a maicham kasempi a kataopi. Ahinla Lamka kache, vel jam khat kagel lou beh kagatoh phat na chu. Tarik 9 ni jan kho a katao kho a kaka kho a. Hiche che ding jong tao tapon. Lamka ni nung sol da tan. Nam thu hen nang hou thu jong. Tia kana kilhan jou nung. Chu kagatoh. Mi ni ja sol jong le. Kadinna chun dingchah le hichu katoh lou ding. Ahinla. Hichun sopite ho. Thilpha iti nabol am. Iti bol dia nakigot nam. Ajeh chu ngailutna lhadai ta chu. Ngailutna lhadai dan dan chu khat ta. Seijui 11 ho le lah a Pakai Jesun asei khu lhung jou kei jing. Amavang iti natao kit uvam, Pakai lhacha hin lang, nu le pa te jong le. Kei lhinglel pen jong le kataona neo khat jong hin seidoh tha le. Ngailutna iti dan lhadai jong le, tahsan chate kah a kingailutna lhadai louna nin, nalungsetna Lhagao Theng mu thei nei umpi uvin kati e. Iti cheh diu katahsan. Achuteng le, lhepna patepna kiti hi, tahsan chate chunga umlou ding ham tia, ha um a um e. Atahsan loipi lhep lhep ngai ding. Kihambol tanga, aphat pena na houin kai ho jong. Pet thei la houin kai thei lou dinga leiset vantil hon. Nasatah a neng bol diu e. Atu diu. Amavang ikihambol. Chong chu thilpha bolna jao e. Hijeh chun, chimtih neilou bol u hitin, leiset a khat chunga thilpha ibol chu khat in hinlang le tahih jongle chunga maisan diu atam e ti hi tahsan kinepna neitah puma tahsan chaten kala sun diu kadeisah jeh a keiin thilto neo neo kahin seitha jiji. Kakhothei a pa kahin to ho, apha le ase ho hi tousei ding hileng. Hapta khat jong kisei jou ponte ma kah chu Pathen toh kitoh a kahin to ho chu neo neo kahin seidoh thu ahin. Abana hiche jouse, thala vei chu jat eikitoh a, ikikap lou. Kadip toh vei jat kisutom, kachalpang toh vei jat kisutom, kapahsam toh vang Pathen lungset kisuto nai ahi. Kapahsam toh kisuto dia chu NSA hon loipan khon tha chunga kadal vang galkap jui ding hin chuchu la, hoilang kigalkapna, apai jam humang pu a in alonga kidoina lai in, jam jam mala. Hiche chu hiding ahin, akijam lou jeh in phahsamna doi pon. Ahin hiche jouse lah a Pathen eivenna hi kidang kasai. Hijeh chun tuni lhan kangkoi in hung jao jongle, phamosah dan tin, sei jong kaseipeh jing ahin. Kasei nang koi tahin. Kum 25 loupi tah manda kana kigot hon thusim. Iman niuvin kasei tan ama um tahih jongle na. Ajeh chu ama jong aphat phat le khothei lou a phai kalhut. Kei gari accident a vei jat kathi khel am. Thoubal kathi a chu kalung min aphoh le jong kavet hi chu. Sana ching kachen uva bong in noiya kakhehna kakhon gu kata kalu katuh hu kata kathi milang kalung kakimu kakivet hi chu. Hichan gei pia Pathen eipuina kidang behseh a. Nene Lhingnu damlai katao khu ani jana na ipi neibolsah hon dam ta kathum an. Mipi lhacha dinga lhandoh kachan a. Achung chuna chu 25 lhin ni le hichu tabang kin chu bol dia Pathen thupeh kachan kha hon. Kamo bol ahipon ti hiche nia ja hon heta. Hia chu itahsan le ikinepna hi mihem abon hin guilhung thei le vang chu nom lheh ding. Aguilhun lou ta, laitah dinmun a kadou jou theina, idou jou theina diu chu Bible chang hi kit ahi. Hiche na dinga chun. Yo, ikoi u. Sam 125 chang 1 apat chang 3 in simdoh inge. Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tabang ahin, tonsot a um a suh ding hoi hilou ding ahi. Jerusalem khopi molsang jousen akolkhum bangin, tua pat atonsot geiyin Pakai amite kimvel a akisunge. Ajeh chu, gitlouna leng tenggol chun, midihte kipe gamsung hi kicholdo louva, ahan jing ding ahi, achuti loule, midih jengin jong, thil dihlou bolna dia khut alhan ding ahi, alhan thei ahi. Atuteng simnau thunei pan than phat thei boh pi tauhen. Phat na sing gei tan, sao jong nasah thei tah diu katahsan in, isei sao ahin. Tun lha thusei pa sao jong ti hih uvin, achom jong ti hih uvin. Na ngainom le nangma dia khantouna dia na kingaidoh teng le na kingai uvin ti chu thumakai tabang in nasei sao ahitan. Ajona lama dingin Bible chang tamtah hi simdoh kanom ahi. Hijongle abung achang bou sim inge kating. Ana kimelchih hon, nana kihol nom uva le. Khatna chun, Sam 121 chang 1 chang 2. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, thinglhang lam kave. Van le leiset sempa. Aban le, tua isimdoh Bible chang chu ahin, Sam 125 chang 1 apat chang 3, Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahin. Athumna, Sam 127 chang 1, insa Pakai pan lou le, inson panna beiya sa u ahin, khunga Pakai pan lou le, khunga pa panna beiya mohseh a hah khu ahi. Aban le, 127 chang 3, ven chate hi Pakai a kona gou ahi. Naobu sunga pengdoh ang kipa man ahi. Aban le, lina chun Sam 133 chang 1. Vetan sopi le sopi kipunkhat na achen khom teng iti phat na pha lunglhai um hitam. Ngana chun Sam 116 chang 12, 13. Thilpha sim jou lou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam. Huhhingna chu khonban damsang min in tao inge. Gupna chun Proverb bung 14 chang 23. Toh hahsa kiti poupon phatchomna ga sosah in. Hichun tohna beiya thu hom keu sei hin, vaichat asosah ji. Sagina chun Proverb bung 13 chang 12. Kinepna keteng mihem lungthim adammosah jin. Lungdei kimolso hin, hin thingphung tobang ahi. Abana, Bible chang tamtah um in hijongle hichang chu ajon jong sei tauvin, First Corinth bung 9 chang 23, chuteng le Bible chang, keima kalum in, Pakai in heidom a eivah jin kahung thou kit tai. Sam number 3 chang 5. Christa huhhingna kanei a kona, hiche Bible chang tah kahin simdoh le, kasimdoh lou tamtah ho cha hi kana kibaihat na. Kachena chana hiche hi lungmonpi a kanei pa hin. Thina thei tamtah, tahsa hinkho lemna thei tamtah hi Pathen eihuhdoh hite inte ti hi athah ben Pathen kathangvah in. Nangho jouse anga kahin phondoh hihen lang. Mihem hina deisah jeh a seikhel seivam le kingaidam hitin. Isei khah sunu. Imailam diuva kalseh bena ineisah theuna kingaidoh uva le Pathen phatthei bohpeh tauvin kakipah e.